asjad olid seal üleval. Selle jaoks on eraldi nimetus kohe olemas. Kõik, mis sa rannast leiad, on siin oma. Ja ongi, jah. Ma ei tea, mul tule meelda. Ta isegi ütles sellega, ta ütles ka, et ta, mis ta tegi nüüd. Ta ikka päris mõnele koosuse siin trummi kinkid. Seal Pirita selle topi kõrval. Mis trumme ta teeb? Somaani trumme? Ei, tavas neid. Mängutrumme, rockibändidele ja vältidele. Tiit Pööplile andis ta oma soolotrummi tegi. Tarmo Erkül. TH Trumps on tal see firma. Kas see on siin see mees kabineerimise värgi? Aga millegi sa teada saad? Ma võtan maha ja siis hakka kontrolli. Aa. Asi see olnud on suke? Tema või? Mingi korradi põllumaalsed piive. See on merest leitud. Noo. See võtta meil natuke, on küll rafineeritud metall. Vaata vanasti pudeldatud terast, vanasti paagutati terast. Saadi toor raud. Ja siis selleks, et teda tarvitamiskõlblikuks saada, teda keedeti ise enesega kokku tuhanded kihte käsitsi. See ongi ope, jah? Jah, see on lämmasti kape. Ta on nii puhas raud, et ope teda ei võta. Võtab aga siga aeglaselt.
teada, sa sellega suurendada saad. Ei saa. Saan just. Tule ühtne oma siin kusta pidu ole. Näe. Siin on näha need jooned. Natuke kaua maigma. Valgust vähe või? No, see on 300 kihti Damaskus. Tellivad nuge, 250 mm on teravikkus. 350 mm. Mul on kodus praegu üks valmis nuga, ma võiks sulle anda filmida. Aga vaatama. Väga kuradi kiht. Ma ei tea, kas sa saad teda siin filmida. Ei saa ligi siia. Tule põlema. Mis ta oli mitmest? Mis seda kitti? Ja kui selle tule põlema palju, niin võttis kohe need asjad välja ilusti. Vaata, see kuradi pära tuleb kõik lihvida, kõik teha raisk. See lukk ju viilitakse välja kõik. See ei ole sulle niisama. Mina pole hobiauto mees, mina olen professionaal, ma sõidan aasta ringi usahama. Talvel, suvel, pohul. Need hobiauto mees, need on need, kes... See on talvel garaasis ja suvel lastakse lapiga korra üle ja... Peakse piutil ära, jah? Jah, ja mõne teise kokku tulekul ka veel ja ongi kõik. Kui laube ka veel, tehakse väike tiil. Mina sõidan selle velga päev ja Pets on vist ka jälle Eestis tagasi. Jaa, tal ei ole ju Facebooki, mul pole ta numbrit ka. Mul on mul tema number. Tegel kutsuga, et tule sinna kuradi katakombidesse, kus seal ta majandab. Tal on mingis jah, punker seal, siin kaitse oma. Seal ta ikka jah majandab. Siin on ikka sikka mõnus ja ürgne loodus. Jaa, see täie aga. Siin on loomad ja pidevalt kõik ka ta. Jaa, kitsed ja notsukad ja... Jänese nene ja... Jänese, need on igal. Kuule, meil oli keile. Kõrgele ta hüppab. Hüppab muidugi. Aga on kuri koer ja teda ei tohi lahti lasta. Siis on perses siin kõigil. Sest ta isegi ei haugu, kui läheb võõrele inimese kalale. Kohe ründab. Ta on ikka täiega kuradi
Mina ei tea, miks ta kurjaks läks. Algul oli täitsa sõbralik ja lapsi ei salli ja ründab lapsi. See on väike ja seda on vaja rünnata. Paisil on kogu aastal nii pikalt kiivad, et ei mahugi moka olla ära. Nagu vampiirikass. Jah, vampiirikass. Nimi on ka Petter. Mul siin kõrg midagi palju liha pole. Mida riike saab? Kõrgi. Kodanikud söövad ära jälle, kui ostad mingi varu ja... Ega see siin üksi ei ole? Üksi, naine on haigla. Naisel on kähk viimane aasta. Ta oli see juuksur või? Juuksur, hea meeste juuksur. Mest vaad sa mingit üdat omiku veel? Et see on mingis... Ah, sul kammises, kuski seal omises oli? Et ta on haiglas. Siiski vetti mua. Jama, jama. Midagi ei saa teha ka. See ongi kõige nõmmel. Kõradi raviarst, täielik, kõradi ahva. Kõradi... Saiglas ka. Või pähis. See raviarst, täielik, kõradi ahva. Nüüd vahetas arsti, aga nad ei tõnud võimja. Seda jama ma olen ennegi kuulnud, et raviarstid, et... Nemad tahavad proovida ja siis panevad valed rohud ja lõpus avastavad, mis see õige haigus on. No oligi nii, et kõradi üks õige haigus, tal on ikkagi rinnavähk, lõigati kõradi rind ära, siis lõigati kõik andurid välja inimesel, inimese andurid. Ja aasta aeg oli rahu ja keegi midagi õieti ei kontrollinud ka ja siis oli pauk käis ära, olid kõik organid olid metastaase täis. Kopsud, neerud, maksad kõik. Pias veel ei ole. Kus on septi kodu? Asi on suru ongel ja need asjad. Jah. Näe, tule võtta vorsti. Ma tulen. Näe, siin on paperit, saad käsipükida käega, pead sööma, midagi teha ei ole. Meil siin ei ole mingit kuradi luksust raiski. Maa inimesed. Aga kuidas sa seda oleks seletanud? Sa küsid, kas ma olen maa või linnamees. Aga kui oleks linnamees olnud mingi kuskilt, ma ei tea, karu kärsest oli üldse. Siis kui tühjad kuradi vehvid ikka tunned ära. Me just naarsime, et huvitav, et kuidas oleks seletanud seda auku. Kuidas see seletus oleks välja läinud? Betoon ääred ja palju tühja kumme. Huvitav, et see silo auk peal toimib, et ta on kaetud. Jah, see on silo sees. Vaata, kui vahe tegelikult, me liigume vaata Eesti peal hästi palju ringel. Teine kord ikka... Kus on veist? Tuuli ära või? Vessil on erimene oli seda. Meil olid need lapsikud, näis kui suured. Oh, need... See paneb ka hea lätakas. Jah, aga nendega on see teema, et nad ju omadele ei tee midagi. Onne? Perekonna liikmed tal lõhna järgi tunneb ära, ta ei tee mitte midagi. Aga nii kui võõrad tulevad, siis need on päevapraadre. Meil oli niimoodi, et meil oli oma majal on selle akna, akna vahel oli mesilased, mesilaste pesa ja ka oma maja lõhna juures. Ja ma seisin niimoodi, et pane pea vastu seda akna äärb ja nad mahuvad läbi ja nad lendavadki sinust mööda. Lendabki sul selle taha sinna auku, oma auku ja käivad sinust mööda. Ei tule küll, ja näitsin sul üks aasta, siis kui nad olid, aga enam ei ole seal midagi. Võtse ka, et mis hakkad need mürkid peamatest olla, kui nad on, et kui nii on juba nad oma käigud kaevad sinna, kus nad on teinud, et juhki elu käis sellega, kasusid ära. Nad tahavad ka reist. Aga see on äsk. Aga kuule, äkki läks meil ka tõmmas see süle kokku läks niimoodi. Võib-olla. Lihtsalt ei olnud kodus või midagi, et ei oska, ei näinud seda. Mingi aeg panevad usjud seal. Meil elasid siin majas. Ja siis üks moment ka tegid kobarasse siia puu otsa ja elistasime mesinikule. Mesinik tuli ja võttis alla.
tuli kiirest sõbrale. Viis minema, pani kasti. Sõbrale suu muidu kiirest. See vana mees tuli järgi. Ja läheb selle kvastiga mööda tänavat. See otsus oli seal vala 10 maja vahel. Läheb selle kvastiga poisiks ja jooksevad järgi. Ja nüüd huvitab, mida see vana tassib. Mis ilmselt sugisevad ümber, et see oli päris äge. Mul on üks Tõrtsu nimeline tuttav, tema naine on Malle. See elab ka Keilas ja siis ta ütles, et meil on elu Keilas. Keega. Riha ei tohi kaks korda tappa raiski. Näe, tuleb ta vorsti ja... No Keilas ütleb, võtta ka siuke kuradi. Ütles ikka rahulik linn on tegelikult. Noh, eks igas kohas oma head ja oma vead. Aalipiit mäletad või? No. Seal sai löödud nii, et paha hakkab reis. Kõtti kubi. Kõtti kubi on. Kõtti kubi on seal. Praegult on see. Mis see on see kuradi? Euroseltskond. Aga praegu sa saad? Aalipiis oli ikka niuke andmine käis kogu aeg. No see oli jah, ikka. Väga head löömad olid. Mulle küll meeldis. Aga praegu sa selle... Kuledi. Mentla kõrval on see uus mentla, kus Eesti Energia oli sees. Selle tehti mentla ja kõrval on midi paar. Ja seal paaris antakse ka teine kord niimoodi, et keegi pikstaks ära kambaga. Elistavad seal minti asjade. Ühtegi minti tegelikult pole teile hoovane auto, siit täis uus maja. Ja sootavad, kui linnast tuleb, kui linnast jõutakse kohale, see kõik juba. Kõik on ära läinud ja ära leppinud. Vana Keila mentlast ma olen alt keldrist ära põgenud. Aga see on siia maani need tellid. Siin on see looma pood. Kalsukas oli seal. Siin on looma pood. Siin see lemmik looma pood, mis on. Mind pandi Tallinnas, mindi autosse, kahed käerauad pandi peale. Keilasti jõudsin siis kuutri lahtida vai välja. Ulatasin kõigepealt neile kahed käerauad. Ment ütleb, mis sa käerauad ära võtsid? Sega. Mõlemad. Ühed olid vene rauad ja teised olid Eesti aegse puldakid. Mõlemad võtsin ära. Ma olen seal kõradi käeraudadega radika küljes kinni olnud, mind on kõradi talvise kumminuiaga pekstud suvel, nii et kusin verd raiska. Nüüd on nüüdamata, vanast olid need asjad, kas said ikka kongres tappa ja oligi? Joo, ja anti niimoodi, et kõradi ja kui papoid olid liiga suured, noh, ütleme seal tohutud sinikad või vormid värgid, hoiti liiga kambris kinni, kui terveks said. Ja pärast öeldi, et midagi sa pole saanud ja keegi pole sind löönud. Nii oligi. Aga ma olen